Hetna Bel Kuki Channel thusoh lahkhom ngaiho jouse nabonun nikho pha. Tunin jong vannoi mun chom choma kon thusoh lahkhom ho ana ngaikhom kit tauhite. Tuni April nisim 12 nikho a Eimi Times a kon, chule vannoi thusoh chom chom kilakhom phabep ho. Meitei le Kuki-Zo kah a galkhoh tah um jing jongle, Kuki-Zo chaten lungsetna le mihem hina a vetsahna kituptah ana nei uvin, accident toh Meitei khat hinna ana huhdoh uve. Janhi nilhah lang nidan 3 vel chun Imphal zone a che alu, potatoes, boat truck khat in National Highway 2 a um Keithelmanbi Military Colony, Sadar Hills, Kangpokpi District a accident gimnei tah ana toh e. Accident thu ahet phat uvin panpina peh thei ipi um dem tin khomi hon amun lang adal uvin ahi. Kidang tah in gari sunga alu bora ho lah a mi khat hatah a kitongkha a um ahin mudoh uvin ahi. Akitongkha pa chu Hemant Prem Singh, akum 36, apa min H Inaocha Singh, Moirang Turenbul Leikai, Ward number 4, Moirang Subdivision, Bishnupur District mi ahi. Meitei khat hilai tah a kimudoh chu mun dang le phat dang hile thil chom beh soh thei ahi. Ahinlah Kuki-Zo khomi hon BSF ho toh kitho in panpina gangchel in ape pai uvin ahi. Government in highway a free movement abol got hatah in, dal jong leu hen hiche pet a chun Kuki-Zo chaten kibah louna le kimudana koilhan akitongkha Meitei pa chu jen dingin hospital alhut pai uvin ahi. Hitobang a lungsetna kivetsahna hi thil umkhalou, gal lai jeng a jong galmi ho ngailutna um thei e ti avetsah in ahi. Committee on Tribal Unity, CoTU, Medical Department in janhi nisim 11 nikho a report ana pe, nisim 38 December 2024 nikho a Saibol boina le March nisim 8, 2025 highway a boina a ana kitongkha ho boipi jing ahidan ana tahlang uve. Amaho chu Nu Hoineo Lhanghal, akum 40, ajipa min Lalboi Lhanghal, Kangpokpi Ward number 14 hi March nisim 8, 2025 nikho a gamgi phai a thalbutna ana khet uva, akon atahsa lhahsamna tampi ana he in ahi. Chule ama hi naovop pregnant jong ana hi, anao jong ana boi tan ahi. Phat vaigei nung in boina complication ahin nei in, akivetsah le naocha jong aboi in chule akisuhkhahna mun a kon in jong thise jong ana ladoh uvin ahi. Thisan jong unit nga ana kikhai in ahi. Vangphat umtah in phat sotpi Mission Hospital a kon akijen nung in, tuni nikho April nisim 11, 2025 nikho in medical team makaina in discharge ana kibol tan ahi. Mr. Paogoumang Chongloi Kangpokpi, ama hi March nisim 8, 2025 nikho a highway a kidoupi ho toh natoh doudalna a pan ana lahna a, akhut jung le ana bong ahi. Akisuhkhah a kon CoTU medical team in akiboipi in, tuni nikho April nisim 11, 2025 in Mission Hospital akijenna mun a check up akibol in follow up jong adam theng kah a che jing ding ahi. Mistress Hatneo Chongloi, Jangnoi Village, Saikul, ama hi December nisim 31, 2024 nikho a Saibol boina mun a ana kitongkha ahi. Ajit lengkeng hi rubber bullet a mun ni ana kapkha uva bong ahi. Tuni nikho in CoTU medical team ho vetkolna noi in Mission Hospital a kivetsah kit in dressing jong phatechan abolpeh uvin ahi. Louman ho ahin, che le ahung nau transportation ahin abonchan team in ana kivetkolpeh in ahi. Gal kipatna kon tuni chan in CoTU medical team in Kangpokpi District kiu hilou in mun dang dang jong jochan in akisukha adamlou akiboipi jing in ahi. Tuni chan a mipi thalheng a katoh theinau hi nam mipite jouse panlahna ahi jing jeh in kipa thu seijou lou kahin phong uve. Malam a jong nam mipiten adeh a adamlou akisukha chule boina dang dang a pan kalah jing theina diuvin nam mipiten ngailut jal a pan nahin lah jing diuvin kahin tem uve jong ati. Chule akijen ban a outside a jong mi li aum nalai in amaho cheng ding le tutu kijen jing nalai ho jouse adam theng theina diuvin taona a ana geldoh cheh ute jong ati. Achesa April nisim 10 nikho chun US gamsung New York khopi a um Lower Manhattan koma um Hudson vadung chunga tourist helicopter khat in tosetna toh in ahi. Hiche tosetna chun asunga tou German multi-technology company Siemens a Spain CEO Agustin Escobar le a insung miten thina ana toh uve. Federal Aviation Administration a kon thuphon in tosetna toh vanleng chu Bell 206 helicopter ahi atiuvin, asunga chu pilot pa panna a mi gup tah tou u ahi akiti. Lenna chun toset ato pet chun lenna part ho chu ahel hel in, Hudson vadung a ana khilut e akiti. Thusoh in aseina a hiche tourist lenna hin Thursday nikho seh a thumvei alendohna ahitai jong ati. Rescue hon tosetna mun adellut in thilong ho lahdoh le holna achepeh uvin ahi. Hetthei chu achesa phat itiham apat US gamsunga lenna tosetna hi kijom a hung um jing khat chu ahi. UN Human Rights Office a kon thusoh in aseina a, Israeli sepaiten athahbeh a Gaza Strip mabuluna achelhahpi toh kilhon in, milham ho chunga ahi dia, numei le chapang ho chunga machanna asang lheh tai ati. Chule Gaza Health Ministry in report apehna a, achesa March nisim 18 na kon April nisim 19 chan, Israel ten chenna in ho le galjam ho pansahna mun ho a, vel 224 chan buluna aneidoh jou uve ati. March nisim 18 na kon thina toh mi 1522 aphajou tan, gal hung kipatna pat agomgom in mi 50886 in thina atoh tai jong ati. Friday nikho a Khan Younis muna abuluna uva mi 10 in thina ana toh kit in hiche a chun chapang sagi jong apang e ati. Chujongle Gaza gamsung mama mun chom abuluna uva mi ni in thina ana toh in ahi. Israeli Defense Force hoa kon thuphon dungjuijin achesa nidan 24 sunga Hamas galguh bol ho pansahna mun 40 lam buluna akineijin, hiche ho muna chu mipi ho akilhohdohna ding uvin hetsahna ana kimanei je ati. Chule Rafah muna kindergarten school noilam a Hamas te leiko sem amudoh uvin jong asei uve. Guha tah a ajoh jeh a India gamsung mun chomchom a nichangsahna kon oldomna hunglhung a aum vangin, alangkhat a mi 100 chunglam in thina tona aneilo kit tan ahi. Gimnei tah a gujoh a van kinim, kolphet le keh in ase jeh in, India gamsung mun chomchom a thina manna ana lhung in ahi. Thursday nikho seh in jong Bihar, Uttar Pradesh le Uttarakhand state ho a mi 50 vel in thina ana toh uvin ahi. Bihar a mi 27, Uttar Pradesh a mi 22 chule Uttarakhand state a lou bol mi kum 40 a upa khat keh in ana seplih e. Bihar state sunga hin kal khat sung seh seh a mi 64 in thina atoh tan, hiche ho lah a chun mi 13 chu keh in ase jeh a thi uvin akisei e. Gamheng Nepal gamsunga jong guha joh jeh le keh kheh jeh in mi get lam in thina ana toh in ahi. National Disaster Authority hoa kon thuphon dungjuijin, maban a jong hitobang thilsoh hi hung lhung jing thei nalaijin asei uve. Tunia dingin thusoh hichan in akichai tai. Thusoh thah imu kit kah uvin nabon un mangpha le chibai.